o te toe whaafelo i atu lau whaafonga i le nei tae au ma lole soifua manuia, alo maia, o tā lole asa tofi. Ua mali lie fui mue tā ofi te te o totoe, a o whaatali le alo ia ino le malienga wa au sia mo totongi le lei. O le amatanga le masino au kuso whaasolo mai le vai aso tā aluai. Le ana whai ai te e sui o le ofiso tīnei mu. Pei tā isa whaasala launga na tu ina mai ana nafi, ua whaamaoni ai o lea ua maua le leinga, ma ua mali lie le unia le New Zealand Professional Firefighters, ma le pūlenga e a ngai i luma. O se malienga foi o leana iei whaatasi ma le whauwhau tua i le vāo i tue lua. Ma ua sawai ma le tala wa tau fia le tu ma wisi solo te o totoe, na fua e whaia. O le tau fia le tu ma wai, ua whaia a o whaatali le aso tolu se fulu o le masina le nei, e aloa i ai le swinga ua mali lie iai. O se malienga foi ua sawai ma le whaai unga le pūlenga, o le ato e whaau i tua lana tālo sanga na tu inatu le pūlenga o lo ilo ina mata uputau ngā luenga. I lalo le vaenga le tu la fono po o le Employment Relations Authority. Ua ave whaato sanga le matanga luenga le soifua malolo ina i le tu la fono. O le tau nu o polo misi ua whai ai le kolisi o whaato sanga e avea le nei mata upu le tu la fono. A o tu wai mo whaato sanga o lo ngā lulue tuto o tasi i tua i le community. Tilia male afe tolu se lau whaato sanga lo ngā lulue lava i lato whaakone karate tuto o tasi. Ai ele o i lalo le pūlenga le matanga luenga o lo o i tua o le nei wha ai unga. Ma e whaapeana amata le fia mai lava ina ua soli maalienga na whaia ma le matanga luenga i le lua afe se fuluvalu. O se malienga foi wa tā uai el kolisi, e le ai ma se meo lea malienga wa tau nuu. Le ele ngata o le lango sua i whaatou sanga o lo ngā lulua i tua. Le lei masa o na whaitotongi, ai whaapea kona karate fau na tau tau. O le amatango au kuso le ana whailo i eile minister o seifua malo loina Andrew Little, ma le kolisi o whaatou sanga. Ma o le ana ia i o e ina e moni e iai le tu, o lo o lape ai ma e mo o mia le whaaleleia. E ui la o leo lo o anga e seitu le leitala noanga i le vaai al kolisi, ua umi tele o na toso ma o le tu la fono lava lo lātou mapusanga. O lea whaato ao ese Nelson ma Tasman mai polo a inga o whaalavelave whaafua se ina iai. Silia ma le lua vai aso tālu na iai pito nu unei o ni usila i lalo polo a inga ma lapata inga. O na o winga lolo wā le tau, lea na i uai na pāle vai mai tai ma te lei ma pala solo. E ui lao lea waulia na nafi lea whaato a whaasa o loto mai ai mai nei polo a inga pita ai. O lo tu mau pea whautuanga i tangata ia tau ma mau mai no fuanga. O lo mau walunga le lamatia mai pala solo i Nelson. Ai mai se, o no fuanga o lo whaiei ngā luenga whaaleleia. I reporti tu ina mai e whaapea o le tele o no fuanga i le o saunga le mu o le o lo whaeilunga i stickers. E o mai le taime tu whaatasi ei talafou, ua silia ma le afa miliona ua foa ia mo Nelson Tasman a wale whaalelei o mea ua whaaleanga ina. Ai i tangata ua whaatalo sanga mo neife soa soani, na o le 25 talo sanga wa tau a au, ma o le mawalunga lava o tupe o lo whaatalo sanga ina i le taimi nei, o le tolu se fulu afe tā la. O lo mawhaiona whaatalo sanga tangata a fia mo neife soa soani, i lunga le upenga tawha ilangi le Nelson City Council. Le mawhaitau lia le telo tōtonga o la au mālosi o lo whaaui mai tua o yo le atunuu, whaasoli tu la fono. O se tasi leo i tu o lo moli mau maitala le News Hub, ma ua iai le popolenga o le whaau popo soli ngā tu la fono i whao ngai nai la au mālosi. Mau ngā leo lo ilo ai le aluaru i lunga o soli ngā tu la fono whao ngai la au mālosi tono New Zealand. Ai mai se lea i le vao le lua fesfulu fitu, sa wa i le tausanga tā aluai. Ma ua iei tala e wha se fuluina le tele o la au mālosi o lo i tua, wha atusa i le se fulu 5 tausanga tā aluai. Ai i tōtonga o la au mālosi o lo māua i tua oi, tausanga i lua fesfulu fitu, tolu se lau ono sfulu tolu na wha amawina. Ai o mai le lua afe lua tasi, tolu afe fitu se lau wha tasi. O se tasi o i tu e tali e tuai le nei wha afi tauli o le whaia leo le lesi tala mō la au mālosi. Ma o le aso nafi leana amatai wha atala noanga o lea lesi tala wha moe amata wha au ngā mai le lua afe lua tolu. Ma tala muli o le tae au, suia mai le fitu i le 5 aso e wha anofo e se itangata mau el koviti au se talia. O le suinga na sauana pō i le mai ai o le whonotanga le kāpeneta. Ma o le whaai unga e le mō tangata uma. Mō tangata ngā lulue o lo whaafea ngai ma au nanga e maualunga le lamatia. E peo i lata o lo whaia tangata mātutua. E tū mau pele fitu aso whaanofo e sea pe a mau el koviti.
Mai le palemia Anthony Albanese o le 5 aso le asu ia mai ai, o loo whaatatau lea I tangata e lea ni aunga. O se swinga e talitonu le taitai o lea malo wala ngā tatau, ma le tūlanga o iei le whaamai le nei vai taimi, ma o le aswhareilo le vai aso fōu e alo I ai. Ai atu mai a New Zealand, o le olo talia nei se whaeunga le malo pe whaamata, na te talia ino whautuanga o tu ina atu I ai. E suia mai le fitu I le 5 aso whaanofo e sea, ai mo o mia le whai o siaki e lua, ma o se taimi o le nei masina o le amanino mai ai. Telephone ala Radio Samoa mo le nei tae au.